No vaya a comer plátano. Don Santo, no, le van a quitar pelito, corazón. Vaya, Santo. Hoy lo vamos a pelonear. De Julián de Ala Cuyotera. No vaya a comer. ¡Dema! Con las vías alargas, el pobre hija de mi papá. Para gripe. Ponerle la carpeta allí. Ay, qué bonito. Dale, dale, dale. Se siente suavecito cuando le pasan. Lo vamos a maquillar hoy, Santo. ¿Cómo? Lo vamos a maquillar. ¿Cómo maquillar de mujer? Baje la mano, baje la mano. Pero la mano, baje la mano. Pero sí, este es lo que pasa con usted, claro. Comandante, que venga la enfermera. En la goñorra. Que se muere, que dice. ¿Cómo es la canción? Que venga la enfermera. ¿Cómo es? Ahí va el enfermito. Cuando enterramos al señor Roberto. A Roberto. A un perro. ¿Cómo es ella? Que se muera la enfermera. Los doctores lo sacaron de. Mira, estaba el color de esto, güey. Esta mano, ¿sabes? Pues el tubo está que quebrada. Y los doctores lo fueron a ver y lo rajaron con una sierra aquí. ¿Qué? Aquí ¿qué están, pero sí. Vaya, Santo, te voy a quitar el pelo. Y dicen que eran de especial. Santito, no. Vaya, te voy a quitar el pelo. Así, así. ¿Cómo? Recto, sí. Ahí, ahí. Así. Vaya. No, no, no. Recto. Ahí. No te muevas. Ah, pues. No te muevas, no te muevas. Le dije que ahorita le vamos a echar la pelona, Santo. Ismael Castro, pero si hueputa ya lo vamos a matar. Ahí en San Juan lo mataron. Santo, pelón no te vaya a la muerte. ¿Cómo? Pelón no te vaya a la muerte. Pelón, no, te voy a ir este pelón, me voy a llevar ya que no llega Santón. ¿Me va a llevar usted? Sí. ¿Y a dónde vive? Santo. ¿A dónde vive usted? A mi casa. Dale, vaya. ¿A dónde vive usted? ¿En Morazán? No, que así va un dicho, va no, que dice, yo no voy por ahí. Que yo, le está buscando la muerte, ahí que él, verdad, por el bien de contar el pelón. ¿Escuchar la cabeza? Yo tengo de vida aquí. A echarle el corte español con colita aquí. ¿Cómo? No, de último se lo quitaste ahí. No, yo ahí por amor. Dale. Yo tengo de vivir aquí. ¡Santo! Es que a vos te van a tener un nicho, estas bichas de allá, porque vos sos santo. ¿Mico? ¿Mico me ha puesto? No, mira. No, en un nicho. Ya, ¿ves dónde tenés a San Antonio? Es el nicho. Está ahí, está el señor, pero yo no lo voto porque es pecado. Me está acompañando. Yo le voy a echar perfume. Me está acompañando el señor. Es que vos un santo se condena. ¿De verdad? ¿Crees? Ana. ¿Dale? Por la Puebla vota, una mujer votó San Antonio y los dos tiraron el empate. Y todos murieron. Tú, pues, acabaron. ¿Qué? Mira, linda. Hoy sí se quitó el moñito, Ana. Pues sí, hombre. ¿Y cómo? ¿Cuánto mojado? El moño colorado. Me trae todo el día amarillo. ¿Cuándo van a hacer la toalla? Pues este, la otra semana. ¿A qué se le cabeza? Está muy duro, bueno, mira, así como está bueno ya. No, hombre, ahorita está tiernito. No ha crecido el granito. Hey, hoy te vamos a dejar puro cipote. Por Dios, que hoy se lo vamos a dejar. Estilo Beto. Estilo hongo lo mejor hoy. 20 sacos de TGP. Le vas a dejar la planchita. Pero más bajita la quita. Vas a ver cuando te apliques ese montón de maíz, te vas a dar cuenta. Ahí es bueno para el maíz. ¿Y a dónde lo van a arreglar ustedes aquí? ¿A la a donde van a ir al pueblo? ¿Cómo es? ¿Agruras? ¿Agruras? ¿Agrura? ¿Quién? ¿Las cargas van a agarrar? Simón. ¿Santo? ¿Cómo no? ¿Y ya no van a ganar los mapaches? ¿Las cargas van a agarrar? Los mapaches lo van a ganar en la panza. Mira, mira, 20 cargas, dale. ¿Y ustedes van a ver? 20. Que dé 20 cargas. Vaya, así como las come. Vaya, ¿así te va a quedar? Vaya, tóquese. ¿Está bien? Ah, no, aquí está grande. Yo ¿y cómo lo quiere? ¿Quiere el acero? Pelón, pelón. Pelón, pelón. Así todo esto, esto pongo nada más que aquí. Para cuando me subo, se me refrescan los ojos. ¿Qué pasó? Ya, ya estuvo, ya. Déjale, déjale. Es un mosquito. No, me picó, si era un aviso. No, un mosquito, Sandra. ¿Qué? No escuché que me picó. ¿Qué? Es mosquito. Mira, no, mosquito. ¿Qué, temió, ¿qué le pasó, bicho? ¿Qué güey? Fuera, a ver el cuerpo. ¿Era? ¿Era choca? Los mosquitos me han durado. Sí, es ese el diablo como... Bien, era mosquito. ¿Oye, mosquito que pica? Sí, pero también ya había muerto. Sí,
¿Y esto no me lo vamos a pegar aquí? ¿Quieres que te lo quite? Parejito. No, la muy camiseta, pelada. Que no, le echa agua. Ella no da colmena, mira. Un poquito más baja. Mira, el ojo. Mira, mira. ¿Quieres que colmena? ¿Ya te colmena? Si la pica. Ah, esa sí, ve. Esta sí, ve. ¡Pum! El listo se me puyaba. El listo, va. Te pico una vez a colmena, te hace truco. ¿Son listos, Santo? ¿Cómo le dijiste? Tiene la brocha. Vamos a ver cómo le queda. Yo pensaba que te habías jodido vos misma con la brocha. Mira, Santo, mira. Una de estas jueves. De esas avispas negras esas cuando se enredan. Todas las dos ponele. Así eran los carrilleros cuando yo iba a la seña. Tres. Es que en los dos le quedan más pajitas que yo. La dejé con esta muchacha, estaba ahí. Vaya, ven a comer. No, hay comida para comer un mes. ¿No te tocan los dos? Ya que le hubiera picado, de verdad. Una vez que fui a la Puebla. Fue una miadita. Hola, Santos, un bravo. ¿Eran mosquitos de los chiquitos o de esas? ¿De esas mionas o cómo es que le dicen? ¿Quiénes son ustedes? No, es que es miada al hijo porque no anda nada. Nosotros tenemos que trabajar con el limón, me. Yo no quiero quitar esta mosquita de arriba porque están de papelón, me. Ahí están los limones. ¿A dónde? Están ricos. Ahí siembran frijoles, pipianes, ayotes, todo siembran los hombres. Sí, pero está muy pelón. A los hombres les gusta trabajar. Luego trae peña la máquina. Vaya el domingo para donde para nosotros. Sí, está bueno. Y lo vamos a llevar el lunes en el carro. Vaya. Vaya, Dima. No lo es muy. Muy pelón, es que Santo ya no tiene pelo arriba. ¿Santo está quedando pelón, Santo? Es allá. Y yo el pelo mío. No, pero aquí está grande. Está bueno, va, así va. El pelo mío es ralito, delgadito, ralito. Dima, que se lo corte, Simón. Ya, no, que no, de verdad, sí, esa tiene bastantes peines. ¿Te lo quito yo? Le echa buen corte. ¿Vaya? Vaya, pues, vaya. Vaya, ahí está la oferta ya. Dale. No se vaya a rajar, Dima. Está que usted ya quitado, pues. De aquí nadie ha aprendido, don Dima. Aquí se le puede quitar. Es un corte como que la español, calle no perdute. Si quiere que lo dejemos chepepiadito, se lo vamos a dar. Yo me gusta bajito. Bajito, no me gusta bien. ¿Cómo? Pues, como así. ¿Para qué no se me quiere? Pero pelo jode. Para uno es trabajador. Pelonete. Estamos invitados peluqueros. A pesar de que yo no tengo pelo. Ey, vos solo, familia exitosa, tenés bajo, Poncho. Poncho. Espérate, Santo. Agachate, tantito. Trabajando en vez de en mi casa, Dima. ¿Te va a dejar que le corte el pelo? No. Pero déjame la puerta del mero troco. Dímelo, ponme el acero y la puerta. Dale el pulado. Espérate, que falta la barba. Ah, la barba. Búsquenme un poquito de agua. Vaya, Beto. Tírala, la brocha. Este animal. Déjale pelar. Solo voy a hacer el bote de gas y le echo un poquito de gas. Llega a la cepa y le pone fósforo. Ahí hay cámara. Ay, hombre, por Dios, Santo, hoy lo van a ver guapo las muchachas. El lunes, güey. Limpiamos la máquina, Beto. Monchi, le ha hecho buen tiempo porque no ha llovido. Quítaselo y sacudilo. No, espérate, que es que. Tiene pelo aquí. Que está lloviendo duro, perros en rabia. Porque no se va a bañar. No, broma. No se va a bañar. Me baño. Sí, con esa brochita por poquitos le va a salir. Mañana voy a ir a pescar. Le dale mejor que a sacudir. Y esto queda, mira cómo puede la pena. ¿Qué le crees vos? Que diga que mañana voy a ir a pescar y mañana se va a bañar. Mire, y ustedes no comen pescado ahí donde vivían. Vaya, enjalada la chimbola. No se baña. Gracias, esto es gracias a Hugo Alvarado. Sí, a todos los amigos de quitarme las cosas que se les dejó. Así para que cuando. Cada día no se utiliza. No se baña. Ajustando. Va a durar más, dice vos. Poncho. Vaya, sí me gusta que le quede pelito aquí para que le tape el pelón. Y el otra vez me dijo que yo que no hay quien me guste. Estás pelón. Chola, llevo una moto. Sí, ya ahí voy a quitármelo allá donde un quincho. Vaya, quincho. Vaya, Santos, no hable para que le hagan bien el corte. Quincho también, quincho es buen peluquero. Pero yo
Pero gana un chupete aquí de jardín. Toda la gana porque está el pelo. Esta es la mujer suya. No, esta bicha no me pone cuidado a mí. Qué tristeza. Y ahí duermo con ustedes cuando van para el monte. No aguantaba. Santo, no te muevas, te voy a trozar, varón. Dale así, para arriba. Ahí está, allí, no se mueva. Y de quijada no lo van a ver bien las bichas. Cuando pasaba. Espérate, no hable. No te muevas, Santo, por la cara. Lloraban. ¡No hable, Santo! Pobrecito, don Santo. Es que don Santo. Que el diablo, ¿cuándo se apagaba, vos? No, ya está buena. Pero como se murió. Dijera las tortillitas antes. Pero mira, Santo, si este es un camino que todos vamos a pasar tarde o temprano. Pero vamos a morir. ¿Y cómo? Estas muchachas también. No vamos a ser eternos, lo vamos a morir. Dios está aguando. Hay una música que dice que nadie es eterno en este mundo. Espérate, no te muevas porque te puedo trazar. Pero difícil. No queremos dejar este mundo. O si alguien se va a un ser querido, me se conformo. Ana, no quiere dejar este mundo usted. Se conformo usted, espérate. Se conformo. No, el mundo es bonito. Santito, no te muevas, hijo. La vida, porque el mundo implica todo. ¿Quién es que me dijo que le daba miedo morirse? Beto, creo que fue. Beto, va que me dijo que le da miedo morirse. ¿Qué? A la puerta del cielo allá, o sea, vaya, siéntese. Vaya, espera, se siente. Si ha hecho alguna cosa allá, se la va a reclamar. Espérame, papá. Sí, señores, como ve los. Déjame que tengo una mujer que tengo en la vida. ¿Cómo ve la mujer? ¿Ah? Oh, ya casi va. Allá tiene que le va a decir, vaya, te acordás cuando llegué a la puerta de tu casa. ¿Tanto? Le vamos a quitar esta niguilla que anda aquí. No, es cabeza de vena. ¿A quién le vamos a pasar la guilén a esa niguilla? No, me sale toda la sangre. Esa niguilla. Ay, Dondima, gracias, Dondima, por eso usted lo aprende mucho. No, pues, mira, no sabía que estaba aquí. Ah, y esta Juan que nos llamó a la mañana, si yo no había. ¿Dónde iba atrás? ¿Qué haces? Ahorita ando mal, pero... Y que no está tomando medicamentos. Usted regalado se los dio y a 4 por $2 los ando ofreciendo. ¿Y más de la crees? No, pero bromeando, va. De broma en broma, la verdad. Vaya, espérate, vamos a limpiar. Tenían carne, pollo, frijoles, queso, mantequilla, tenían ahí. Y si esos hombres andaban luchando por la verdad. Y la mitad yo hablan. Si esos hombres no tenían donde vivir, ahí se tienen, ve, andaban las pampas, ahí están todos. No pueden arruinar. Velo el bolsito. Ahí están toditos. Pablo no ve los pies, yo también veo dolores. Hola, Santo. Bueno, y estos son los chelitos andando. Vaya, Antonio, levantate, Vadim. ¿Qué olor, Bachá? No los conoce. Gracias a Hugo. Yo soy Ruperto, yo soy de San Juan. Ruperto. Ruperto. Esa alusión sí huele. Y usted le dice, claro, aquí hay que haberse mirado. Un soldado. Mentira.